IFM News. Police Report. Naikan iti pamadayaw dagiti kameng iti Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte nga idadaulwan ni Mr. Louie Bonifacio. Basar iti report ket naihawat dagiti pamadayaw babaen iti closing and awarding ceremony iti first Manong and Manang Riders FMPRIN Sports Fest 2025. Namuan at tinagbali na guest of honor and speaker iti programa ket ni Mr. Von Florida iti GV Florida Transport Incorporated. Ditoy anay kanid trophy ken gunguna dagiti nagipagpaset a riding club kadagiti nagduduma sports event kaskuman iti basketball ken volleyball. Mainag iti daytoy ket pinadayawan iti provincial director iti Ilocos Norte Police Provincial Office Police Colonel Orly Pagaduan iti founder iti daytoy grupo ani Police Colonel Julius Soriben. Founded by dear Police Colonel Julius Soriben. Ni Sir Julius, ano nagtagawa may trabaho, at ang nagtagawa may opisina. Siguro nga mo, nakasto yung open yung gusto, talaga yung nagtagawa tayo sa mga. So ano, natako na, si kami nga ang mga matawag na nagitay na ipapapap na nakakabuhay siya. Tao mo lang sa bagay mo kita. Dahil sulti nagkapuan na nalaya. So may ako naman mamamu kayo na makikagbabi niya babalik may isang turong si ganun tayo na pasaya. Dahito nga aktibidad ket mangnamnama ti FMPRIN nga adun tupay ti maalukoy da nga agbali na miyembro iti dayto nga grupo iti biang iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, RMN.